Apni para bhal kuri. Etu laga dia ase koa. Tai bimar ase, theng phuli ase, dikhi ase na? Sabi, theng tu mus bi phuli ase etu khan. Hat bi sabi tu. Acha, moi family members aru viewers khan sob ke Krista salam age janai di ase, eneka bhal homoi dia karne. Apuna khan thumbnail te sai kena he jani thakibo, moi aji de ki karne ahi ase. Hoile bi moi olop ekta duita apuna khan ke age koi dibole mon ase. Bishi manu para kunba toh eneka video nabanaile bhal ase, eneka bi koi thake. Aru kunba toh koile modot dibole bishi mon, hoile bi ahi kena modot dibole napare, aru bishi dibole napare. Etu para 1 taka, 2 taka hoile bi modot dibole bishi mon ase, aru eneka bana toh khushi pai, eneka bi ase. Etu para moi duita ke bi ekdam khushi ase aru accept kuri ase. Aji bi kobole napare laga ekdam mon dukh ase, ekdam manu ke sharing kuri napare thaka laga etu dukh loi kena ahi kena ase. Etu para moi apuna khan ke morom kurina etu video tu last tak sabi, ki karne ase aru kile koi ase aru ki nimite bana ase etu janibi de, aru purana modot kuri kuri na sabi kurina apuna khan age etu koi di ase. Direct koi di ase moi, especially yate ama dikhi ase, etu tai la mota ase, kokai. To takhan laga dukh na, takhan sharing kuri kena, aro etu huna time te, dikha time te, bishi mon dukh kobole napare laga situation howa karne, moi aji yate rati te ahi kena ase. Din te time napai, etu karne rati te ahi kena ase, etu para. Age, takhan la kotha first huni lobo, takhan kinika bimar hoise, aro ki howa karne takhan modot mangi ase, aro ki manu ase, etu takhan laga kotha hunibole karne moi yate baba logote apuni kinika dukh hoise, kinika bimar hoise, aro kiman deri hoise, aro ki bosti ase, etu khan aste aste para morom kurina viewers aro family members khan logote apuni ekbar koi dibi de. Acha, moi la naam tu Kaingam ase, aro bosti la naam tu Changlang ase. Etia maiki la, tribe tu kobi? Maiki la naam tu Chagia ase. Aro Mon district na, moi eneka yate ahi ase. Aro etia moi la maiki tu bimar howa tu 2019 para start ase. Start hoi kene tu etia Ki bimar ase koi dibi? Cancer na. Cancer bimar hoi kene tu etia tak eni 4 saal hoi ase. 4 saal bhitor te aro etu bimar tu bhal he nai, poisa tu jai ase, aro treatment te tu eni jai ase. Tuition te 2 mahina hoi ase, 2 mahina hoa piche te 140 nisna tu phelai ase. Etia aro hakali bi practice lobo, aro tarik 2 te tu operation lobo, chemo maribo ena koi ase. Hoile bi moi upai nathaka para ghor bosti te bi kheti seti bi sob bikai dise, jungle bi bikai dise. Etia upai nathaka para etu khan ke mati kene eni modot kuri dibo niki koine bhabna kuri kene mati ase. Aro moi etia toh tarik 2 te toh chemo marile bi eni tai khan koa toh choita maribi koi ase. Aro choita mara piche te toh ekta ke, ekta injection ke 18,000 koi ase. Hoile bi etu moi naparibo, naparibo etu tu thikana nai. Hoile bi etia tak bi poisa bi nai. Ena dukh pai kene koi ase. Hoile bi etia etu khan apni khan aha time para he moi olop khushi para na kina kina modot dibo na neki koine bhabna kuri kene etia tak eneka bohi ase. Acha, aro kuntu hospital te sai ase baba? Etu referral. Referral de na? Moikhan hunibo pari ase, 1,40,000 expend kurise takhan. Etu saal te toh, etu la age la saal te bi bishi expend kurina ase koina. Etu bi moikhan hunibole pari ase koina. Acha, moi olop koi dibo, moi first time bi ekbar log paise referral de. To video banabole tate allow nai, etu karne thik ase, ghor te khora bishi de banabi koa karne banai ase. Tate oxygen di kena thakise de, ekdam serious to. Etia to olop bhal hoi ase koise, hoile bi sidha sidhi yate bimar manu para nuni na koi ase, tai toh olop doctor la kotha toh olop biya ase eneka koise na baba na? Hoi, hoi. To sabi, moi ni, hoi, olop condition biya ase eneka koi ase, kile etu ami khan bimar manu tai olop kandi bhal para nuhuni, etu karne koi di ase. To moi apuna khan ke kobole mon ja to, ama toh kotha kobole iman napare tu na? Thik ase. To ini tai laga bimar toh kinika kinika tai ke beka ase, apni toh olop idea thakibo, ama para kobole naparile ekbar koi dibi na. Ephale left side phale na, bikai ase koise. Aro chest te na, saas lobole napari kene bikai ase koise. Aru tai phula bi phuli ase koise na? Face bi phuli ase, theng bi sab phuli ase. Acha. To ekbar theng dekhabo paribo nai? Ekbar anibi to moi dekhabole mon ase. Ei sabi, theng bi phuli ase. Manu theng ena nathakile sabi. Tai bimar ase, theng phuli ase, dikhi ase na? Sabi, theng tu mustu hoise aro sabi. Ye, oi, face bi phuli ase etu khan. Oi. Sabi. Aro hat bi sabi tu. Acha, acha. To pala to bishi pala hoi jaise, hoile bi face phuli ase, ami khan sabo pari ase, theng phuli ase. Etu mane tai olop bimar to olop, oi, bia na, olop condition bia ase. Etu para apuna khan ke kobole mon ja, tahan Konyak manu ase de, Mon para aha laga ase. Etia to Dimapur te tahan eninka buhi kena ase, tai bhoni laga ghor te. To tai bhoni khan bi ekdam dukh laga situation hoa karne upai nathaki kena moi ke request kurina ahi ase. Etu karne moi bi, moi dibole eku nai, hoile bi kiman manu sai ase, dunia manu para he 1 taka 2 taka hoile bi tahan para modot dibole ase koi kena, tahan eninka koi kena mohan pratna bi loi kena etia video eninka bana laga ase. Etu karne bishi manu para bhabna bi kuri thakibo, hodai eninka la video kile banai. Moi bi banabole to mon najai de, hoile bi bhabna kuri time te kunba manu to iman khushi para khai, kunba manu iman khushi para gumai, hoile bi kunba to sabi na tahan poisa reference te jai na kisim kisim na poisa kheti bari sob bekai khotom hoise koise. Aru manu ke dhar mangi na bi phota hoise koise. Etu karne last option ase, upai nai koi kena moi ke sorom bi lage apuna khan ke kobole koi kena tahan phone te bi bar bar moi ke koise, hoile bi, oi, eku nohoi, Isor la icha ki ase, dunia te dukh pa manu hi bishi ase, hoile bi kun manu modot kuribo, khushi pa manu modot kuribo, aru khushi napa manu modot nakuribo de koi kena, eninka koi kena bana laga ase. Etu para moi laga side bi apuna khan ke humble request ase, kiman moi video dalise apuna khan modot kurina ahi ase. Etu para apuni laga 1 taka ase, bhabna nakuribi, apuni laga 1 taka nohole 2 taka para etu jama kura pani ek drop giri kena ocean banaise koa nishina, apuni laga 1 taka 2 taka para tahan laga life te ekta modot pabole ase. Etu para etia to tahan hospital te return jabole bi mon nai, hat te poisa nai koi kena. Etu karne apuna khan laga modot lage, pratna lage ase, morom kuri kena. Account number to Google Pay khan sob ase na, uncle na? Thik ase, to moi bishi manu moi ke huti thake, apuni laga nohoi na, bimar manu khan la account number dibi na koa karne, aji tahan la account number di ase de. Poila to bimar manu khan logot account number nathaka karne moi la di thaka. Aji to tahan la Google Pay account di ase, morom kuri kena tahan ke pathai dibi, moi tahan la khobor loi kena kiman ahishe to apuna khan ke kuri dibo. Ajikali situation bia, mane Christmas New Year laga time di ase. Hoile morom kuri kena apuni dibole naparile bi video share kuri dibi, kunba to dibole mon jai thakibo aro Isor la kam kuribole mon jai thakibo. Etu karne apuna khan dibole napara manu bi pratna kuri dibi aro video share kuri dibi koina etu bi koi di ase. So moi hope ase apuna khan laga 1 taka 2 taka para tahan laga life save kuribo koina. So thank you and God bless you all. I will see you in the next video. Bye bye.